Kelat paké dé tata. Kelat pakém duna. Obonori anam da. Sok bikoi nolobi, pai golu to rokki kinma. Ei. Sab khai le. Hello everyone, appíng kumríksudung, Maina Lasung YouTube channel opé. Appíng aina dupé, ngosin ailang dung. Odokké ailang Majuli sopé gípítak émpayé, mane Majuli gítak baingonné. Odokké Majuli sé ngolukké mane Bottan Babulu salgéi dung. Mane ngolu agodo sokgéi kai, Majuli serpa sok kai, odokké ngolukké Jonai topé gísala ngolu Jonai tanipé ikabonna, odokké aji dodok gíteré silo. Dek din mur mane ame dodok gíteré silong gíkírungku. Aipé asin sém mépodung, kakabék langkula. Bottan Babulum si, Bottan Babulum kabék tulai duda, odokké jega sém kabék langkula aipé mépodung. Aru odokké ngolu jega kanggolo supak ondia omoi so gítak, mama bulu gípotak, odokké bai. Odokké bulum sin dekai biyé video miskapé, end up katulang, odokké supak ngolu. Ayo to mama. He, Majuli hok, mumbur. Mamo na ngolukké mam. Kaiké, né, mamo. Odokké, tu ani tu. Bai bulu dungka, odokké. Ngolu actress भी जा रहा है। रहा है। Supak kolop gíyén? Hai mama, noru. Supak ané kabo kap gíra. Ané ka, aru kokkom kabo. Aru bugoriyém doboyé. Ei, bugoriyém dobang ngolu. Doboyé? Oka jaubon taler barsaye gai gai jaubon dung anda. Ei mama. Ngolu nora tori tori ro gíl gídak. Oh? Odokké tala sini ta anda Bottan Babulukké. Tur mama. Sari ama mo rebo na koyok jokkolune odokké. Koyok mama sé. Hi. Hi. Odokké sé ngolukké baiké omo. Hi to deya. Kangkan oke sé bai. Oh, ngolu lengkanyo. Ngoluk abung arian bai dé. Kato. Bottan Babuluk tala bé, séko letu sé démpé kinna. Sék letan. It bukkaram na. Odokké ere amen mamoké. Et bukké. Zero ro gíteré silo gíkírungku. Mépodan mépoba. Mépodan. Mépolai kapiyé dei. Oke, ale gímabo. Duli gímabo. Gari tetko sidém pama. Majuli sepetar émpé daglango. Gípítan to 6 baji rokké. 1 baji puto. Ake gari le suba sikkan nolu Majuli sabu kuma kapila. Kapila. Dagla gíbék to. Dagla gíbék to gari baru lekolo garam pé. Lekolo mabo. Ei baru ngolukkém gari ém rapoy odokké ying tolokkém gíríksu ka. Gíríksu oro dan debo na. Magbab rebo ondak baru odokké dugríksuyé pei supak ngolu. Pura abang kangkol gé. So patu bagan au so photo marikol gíta aro kapunei sanap kabo, aingap kabo. Oko photo me mari enso. Oke sé motor ma. Ai mari ma. Ai mari. Photo odokké alu guti émda. Ye alu guti. Ungkal kangkito lenye nen ma. Ai dun kaman kapon. Oh, ekta ase. Ase, ase, ase. Ekta man ase, ekta man. Iye. Oh, duita. Odokké alam gíduan nama tu ba bulukké layarik, layarik aku ikan ikan kubo. Bulukké jirai supen hame kama arigong abo. Majuli giris oh. Motore ai erubo. Odokké pura dokal kapope. Mane oka jimana na. Ai odokké di kamara. Kangle. কেইটা আছে? পাঁচটা। পাঁচটা, মোৰ একটাও নাই। Kato, okayor. Mane age gemare. তিনটা মান আছে নেকি? Mama ebi no paro ne bira. Dokal kapolai. Tissue da. Noma. Ota. Party ngol gíranta. Bottan Babu lawum sin letu ganda. Abu ruis, abu sab sute kai bi. Tu lawum letu. Kapolai. Pík bompai koi. Bompai ku Majuli lau. Doporak mai ngolum doptakai baru adi noing koki. So. Lau kararo ké kapolar ké sé Bottan Babu ké guali aur. Kato budren chule elu. Pita mara na sé bul kato kangkanora. Sé ukumé ne re? Ire, goru ukumé. Goru ukumé? Majuli sorokké Bugoriyé, nari bokko mong era kato. Aja du. Amiu, amiu bera. Kato, donne kamana mane. Pura lalo. Pura lalo. Bede dura gitu. Pígné bisailo kato de dura dune pígdune. Píg. Da bikal kato ekbar. Dapat na. 105 tangka kuda. Nilai nokké mom lagi dah. Dopak dan tone ya. Tidak. Lebih tak, tidak nih, Mas. Aipé dopora. Aipé dopora. Donyi ragom dopora émda. Dona bostu donyi ragom dopora émda. Kintu émda ko aisém kalapang asori dung dopora émda samang ibo. Ete ete ura mane émpé émpé píglaru. Kosto pana me kamang ngolukké taku resa resa pígpara. Sébona bulu bugori amir. Video ne. Sé obonori ané rémda. Ei mama. Lubito. Tu lu dun ne gro gro. Faso kanda orokas. Oh, sé tube lama. Yuyi pakare. Oh, yuyi mul dai ragbo. Sébona. Ngo sumi rang ngo pasomang, apungém, bajo rak tu. Tele bulo ra tungka bana. Kato de kangkana. Moja putak. Koneng kali de. Onke balke ikba jalna amda. Tui rollung dui roku. Habu sé bottar ura. Kato bur buin tube lapar amang camera ampe arok di kangab langkoma. Okolok gítan na? Kapi aku. Government college gíta? Ségai bang olok bottan babu. Ei bottan ba. Ngolu masina ora nama? Oma? Oma. Gue kubo. Hello. Asina ngolai gíta. Ngoluk dupai. Asina mane? Ora. Ora e. Ayo ora ora. Na okko bikol lentan, bottan ba. Goru, goru. Goru rakhi dak bottan babu. Mane irin ka na koyo guali rai bottan ba. Bilkul. Bottan babu ngoluk kato minap kabo. Tamro singin kabo. Okare itu mane? Okko? Idok yo sunam dong. Ya kare. Yampo dong yonek biye yampo ya khamoy bottan babu. Yampo lagi. Kato bottan babu. Abunga ya ne ngolukké bottan babu sé Majuli sé sodu bona. Rau pe bottan babu. Ayo bapak. Majuli sob gutone mane ngajok kangkano yang kare pida. Kangkano kangkano bito. Majuli sob kono kanu ragu ke kato. Neusa yakara tu Majuli. Bayoni aguru ko kangkano ru kat. तो रुको जरा, सबर करो। Era bunga bo ta supa aku patom buya. Emprai kanira. Emprai kanira. Kani ei. Mane ene majak. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। So, ngolu yampo jaga kangkol gíye. Mamo jaga ro ami nokom dana. Majuli otro kabo ya Auniati. Oko kolom kabo ya mamo be dui tokai mamo. Auniati otro otro sin kabo ya. Odokké. Odokké Dekasang tu sin kabo ya. Odokké yampo aku. Comment, share. And subscribe bilang tu. Subscribe. Subscribe bilang kita. Subscribe. Okay. Like, comment, share and subscribe bilang. Ire ngok burmasok like. Like, comment, share and subscribe bilang ta. Okay, remove lula. Lupai na, lupai. Okay, na luta. Okon lupai ya? Monia. Like, comment, share and subscribe bilang ta. Ire ngok burmasok like. Nosin lupai kone. Okay, ma. Lukin mana luta. Like. Love sob kage like bilang. Share bilang. Okay, subscribe bilang. Subscribe bilang ira sene. Kapu, ayo, ayo, mo insul ka bilang. Ei, odokké yampo. Otro to guro ruksulangkupe. Odokké silok video hé. Kapop kara mo like, comment, share and subscribe bilang. Odokké bye bye. Bye bye. Bye bye. Subscribe lukin man kali. Bye.